आधा बिपुटा के थान पंची बंगनीली जितक्रमसा नॉन ब्यूटांग तोन पनलांग पोनेक सिनंग kedam tang chithi ni bai ke thom ani hawar khat consensi par panang kang samson sing ing tipa thu aklam long deng chirsu aklam long apslc athu ben kang dang mai kang ni pon apslc pangrum chun bang khor sing ti mung ban ka chaphem phu pana mai long ali haman pen apslc 3p mai phu jai ka thar hawar ki hat lac mai bu sren kramsa kon chun bang sikari rong par pen jeng lok ki ong dong apslc long klem bang phu bang phe tum da jitorun APSLC Rachari atum pen ke claim ke nam ke mi ke thek longa jog pen la pen APSLC apan ningat theke dewa jog pen Congress pen doni ASDC pen doni la pen ke BJP pen don pharise don kri photum methang party chi open si pangrum pet pen don pharise don kri throk si ahem tu natun APSLC asok puru long puthor ke pangchodun thu Hawar khyalong halo BJP atum kang tangnaya dimlo non bangki BJP atum same APSLC phan ningat the jok sinang chi bok dum bom tanglo lasi non bangki hawar khyalong same APSLC atum si ing tang bom tanglo ili tum ke matha hud abangke kilige hud banglo te ok elit lapen sanglin pho pan si matha choda tiktika jok pan si kilig juddalo te methang rong rupato war same to war hindu lasi puthot kilik dang le luthulute la puson ke matha rong tiktika jok si ili tum rong rubanta chingchu dun thakhdelo basi APSLC mai pu jai ka tharban pharke thingnu ning je pon election pulote ilitum ke phak ok chu nangi poisa chu hang du nangi lason anat age ningkan pho aphilote ako phak ok nang ron lepo poisa nang ron lepo atovar arong atovar ahem an ke mat plaster ahem sai selip ningkan ta lason lasi arni sihat ni tum tu menda cingkilo alang litum ta pulo mat plaster hemge nitum asam ka velu kalau tum ta nang tum dak se ke do chot itum Karbi Longri mat plaster hemge do chot ange itum ke ake the tum ke anta itum ante plang olo milo amethang ne plang lo amethang tum ke plang ra pelang prong ya phansi la rat dom pa piduk thret la son si vi la pot la ke nitum lai hu alam ke che kroy dun de la pen nilitum tu ke la rat atuma phansi aprang pape plang aprang nangji la pen itum solar project in itum kroy kri la pen la development amen en po long li anta pon thulap la son kambang ta nitum kroy kri la long li pon po development akam po nge long li pa che yor lap ti la so bangge la ke abinong ge siksiduro luke long li jor long le ange la ka pachi jor tho bangge compensation to amen ir kok amat pachi jor thu lak ti la ke bang ingraji tungi pu backdoor pen si long legen nam la son si ke chia tungi vi thu la si la backdoor pulote hem anung na thu pen ang nuo na thuang hapeng nang lut le si ha hem anung na thu pen nang lut si long legen nam itum tribe atum long legen nam akam si claim la ke ni tum che kroy dun di Ghat bang kipupu utor borbil po adim daksi ni tum pini APHLC meeting dolo pini APHLC meeting ke mass joining lo lasi pharoi sira kretroxi a hemtun atum dak nang join dun lo pini la pharoi sira kretroxi ang bong don ni ke congress pen la pen don ni ke ASDC pen don pharoi sira kre ke thom ke la ke BJP pen lada ke BJP kang tang ne adim lo la so adim non iltum karya prong adim ke non ke sita BJP ke avedet lo non bangge APHLC si nang join dun lap ne tum APHLC ke democratic aron gonotantro aron basi kachedan kachesong la posi gonotantro aron bage song bulote election ke contest koribolai contest vek nang po la si election phan ni tum chi sik bom lo la pe non ke thek long ke APHLC si highway po puson anoksa si ni tum ke theklong la pen ni tum ke theklong APHLC ke politics po mat politics jong la election ke hai lok ja phan la pugali ni tum Karbi la pen linglong so andak chelang pet nangi pulo number 1 lo inglong so atum an chelang pet nangi che bhong nang ne la pen ke itum
Jasemet Karbi atum bang, ba tribe atum talo ajak atum, ilitum ot adur, kacil largi akam, jong si claim klete, ilitum lake unoti tek. Athema kitab long ta tu, ot adur jong si avi, jat avi dat pu, kaluksan. Character loss is everything loss. Alas salam do. Lasi itum ot adur misen nangi po bangsin itum APSLC. Kedamtang chithin pai ke thomani anardo porphai Chris por malompen Karbi Traditional Music School hanjang langso methanga sai hem ahong jaya longpen Art and Culture IEM surjorong pharapan kangthum karni ajai mek pedopon Labangso amayalong kachali mi student atumpen sami methang pachini ajai mek pedopon bangso phi amayalong sami alhiam manpen IEM surjorong phar Jivan Chandra Pathak Saras be Dilip Kathar pen chenglok kaprek prek man peng ke thidumta chitong dun arun thu Karbi lun lam tumu chengmuri chengburuk hai hoi ki thipe theng bhant Art and Culture Department atum pen barsai ki pipon thegapot kachuru semi pajirpon kedamtang pai ni pai kithomani Karbi Anglong Sport Association atum chapatir pi panalong hanjang langso sport association atum charap chetodun pensi hanjang langso sport association pachu aklamalong kachengsi all Karbi Anglong under sub associations so pin so atum artan kan create roxy pen abera atum pen ki pachu pangcheng pon Karbi Anglong Sport Association lapen hanjang langso sport association alama sama IEM so jorong par lapen ki hanjang langso Sport Associations amai pu Jivan Chandra Pathak tum ariteng ban silama ing thurpon ingsi ki pathupon labang kita hri rongbong hat Sport Association lapan ke Japra langso Sport Association tumangbong basi pathupon lo ke chingsi ki pathupon arni alhiaman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numor Moment Karbi Anglong Autonomous Council EM Sujorong Phar MSC Kadom Tarangpi Abarim MSC Jivan Chandra Pathak BDC Chairman Sunram Singh Narpen Danglok kaprek prek manpeng edumta chitong dun Pini Abirta lans pan sikang ton paniglo domi thangbi kardom